A Joshua Chisambere alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akuoneka ndithu akukhapa utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party komanso nduna zake kumeneko, makamaka ndithu nduna imene inali yoona zachuma, amene watu ndi a Simplex Chithyola Banda. Tikhupe kuti ambiri kuwatsata bwino mkulu amene. Ndipo potengera ndi mmene alembera uthenga umenewu, akunena zonena kuti "In my country Malawi", mu dziko la kwathu la Malawi, tinangotola oyeza mphale ku chigayo ndikukhala nduna yoona zachuma, monga amene tafotokozera kale pamenepo. Ndekuti ndi amenewa a Simplex Chithyola Banda, chifukwa ndi mmene post ikuyendera, ikuoneka ndithu kuti akupanga refer mulamuliro ndithu wa chipani cha Malawi Congress Party. Akuti ziganizo zake zinali za deya, mgayiwa kapena ufa wa chimanga cha fumbu, ndimene akuyankhulira pamenepo kuti ndithu ziganizo zimene zimapangidwa ndi nduna imene zinali zonena kuti ndi zosapindulira Malawi. Nde akupitiriza mafotokozera, akunena zoti zonse zinali za mphale, ndekuti ziganizo zimene amapanga anduna amenewa azachuma, a Simplex Chithyola Banda. Nde amamalizira ndi kunena zonoti "No monetary policy, no fiscal policy, no tangible economic policy." Ndi kenako analemba ndithu kuti "Never again with MCP", kuonesatu kusakondwa kumeneko ndi imene ndithu chipani cha Malawi Congress Party chimayendesera, maka ndithu magawo azachuma, ziganizo zimene ankapanga nthawi imeneja zimene zinapangisa zoti dziko la Malawi likhale ndithu pa moto, likhale pa mavuto kwambiri. Ndefunso nkumati, kodi a Simplex Chithyola Banda anagwirako ntchito kuti, maka ndithu kumbali yoti ali ndi experience, kumbali maka ndithu ya experience, potengera ndithu kuti maudindo ngati amenewo, maudindo ndithu a nduna ya zachuma, amayenera zoti anthu oti akhale anagwira ntchito maka ndithu ku mabungwe okhuza ndi za ndalama, makamaka ndithu mabungwe a UN amene ndithu amapanga fall pa umbrella ya UN, zimathandizira ndithu kuti anthu ake akhale aluso kumbali ya kagwidwe ka ntchito yawo? Chifukwa m'mbuyomu tinaonapo ndithu anthu amene anagwirapo ntchito ngati nduna ya zachuma, makamaka ndithu tinaonapo a Goodall Gondwe amene anagwira ntchito ndithu ngati nduna ya zachuma maulamuliro a zipani ndithu za DPP motsogozedwa ndi amalemu a Bingu Mutharika, komanso mulamuliro ndithu wa a Arthur Peter Mutharika, komanso mulamuliro ndithu wa Joyce Banda. Tinaona ndithu kuti anthu amene anali ndi experience chifukwa choti anagwirapo ntchito ndithu ku mabungwe akunja ngati World Bank, IMF, mabungwe osiyanasiyana. Komanso olo ngati anduna amene asankhidwa panopa, anduna zachuma amenewa ndi a Joseph Mwanamveka, ambiri mutha kuchita umboni mmene akutipulira, zikuchita kuoneka ndithu kuti pali kusiyana kwambiri pakati pa nduna ndithu imene inali nthawi imeneyo mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, amene ndi a Simplex Chithyola Banda, komanso ndithu amene a Joseph Mwanamveka. Muone ndithu zochitika zikuchita kuonekeratu kuti pali kusiyana kwambiri, zomwe zikubweranso kuja ku point yonena kuti experience imafunikira ndithu pa ziganizo zimene zimapangidwa. Ndiye a Simplex Chithyola Banda anagwira ntchito kuti? Chifukwa zikuoneka kuti mkulu ameneyi kumbali ndithu ya experience sanagwire ntchito ma organization yakunja kwambiri, ngati kumabungwe ngati amene tikukamba a IMF kandi kuti World Bank. Komanso tikakamba ndithu za ku Malawi, ndekuti akuoneka zoti sanagwireponso ntchito ndithu kuma banki, chifukwa mwina atagwirako ntchito ngati kuma banki, makamaka ndithu banki yayikulu ku dziko la Malawi ngati ya Reserve Bank, mwina atakhala zoti anagwirako ngati governor, amakhala zonena kuti ali ndi experience kumbali ndithu ya zinthu zina. Komano amenewa akuoneka kuti ntchito yawo simadziwika bwinobwino kuti kodi anagwira kuti. No wonder ndithu kumapangidwa ziganizo zosalongosoka, ma devaluation amakhala ndikuti angochitika pafupipafupi. Chifukwa chani? Chifukwa choti analibe experience, samadziwa bwinobwino kuti akamati monetary policy imakamba zoti chani, nanga akamati fiscal policy imati chani. Chifukwa ndekuti pa monetary policy pokhapo pamathandizira ndithu kuti zinthu zambiri ngati imene tikukambira zonena kuti azitha ndithu kuona kuti kodi mitengo ya zinthu ikuyenda bwanji, central bank ngati ndithu Reserve Bank ija ikuyendesa bwanji, ikuona bwanji zinthu, maka ndithu mmene zikuyendera kumbali ya nkhani za ngongole izi, kodi anthu ndithu ntchito zikuyenda bwanji, anthu akupita pasogolo, maka akulembedwa ntchito bwinobwino. Imathandizira ndithu kuti kukhale kupangidwa ziganizo zabwino powunika ndithu magawo osiyanasiyana, maka ku nkhani ndithu ya mitengo ya zinthuyo ndi zina zotero. Pamene mukapita ndithu ku fiscal policy, palinso nayo zinthu zimene ndithu imathandizira, maka kuwunikira kuti kodi dziko ndithu likupita pati kumbali ya ndalama zimene ndithu boma likutolera kha misonkho, ndekuti zikuyenda motani, maka ndithu kuti akupanga spend motani ndalama zimenezo zimene boma likupeza. Komanso anthu adziwa bwanji kuti ndithu dziko likuyenda motani kumbali ya economy ndithu ya dziko, kuti kodi GDP ikwera motani, kayitsika? Ndekuti zonsezo zimathandiza ndithu ku fiscal policy, ndimene imathandizira kuona zimenezo, kuti ka ma inflation, ka ndekuti ma employment ndi zina zotero. Nde anthu ndithu ngati sakuzidziwa zinthu ngati zimenezo, zingatheke bwanji kuti akayendese bwino chuma? Kapena mwina akuzidziwa kumachitira dala? Koma noni mmene zimakhalira ndi amene a Simplex Chithyola Banda, zambiri zimaoneka ndithu kuti zimayenda mosemphana, kamachitira kuti aziba ndalama, kazisokoneza zinthu zina. Komano zambiri zimaoneka kunoti sizimayenda bwino ndithu mmene amachitira anduna amenewo. Ndekuti kuzabweranso mtsogoleriso nayenso, nde anali ndi zake zake zonena kuti akuwuzidwa zina, akuonekedwa zina, ndekuti akupanganso zake zosemphana ndi zinthu zimene zimayenera kukhalira. Kaya inali mphamvu yakusadziwanso naye, sitikudziwa, komano zinthu zake ndithu zinali zosayenda bwino. Ndi chifukwa chake amene a Joshua Chisa Mbele akumabwera ndithu kumadzafotokoza mfundo ngati zimene zonena kuti anduna ndithu oti atengedwa, komano zochitika zawo zosemphana, kaya zonoti akuti kuli fiscal policy, akuona kuti kaya kupanga zichani, kaya ndete kuli monetary policy, zinthu zambirimbiri zosiyana ndithu ndi mmene zinthu zimayenera kuyendesedwa. Ndi chifukwa chake kuti dziko limafuna anthu a experience, anthu oti akuzidziwa zinthuzo, agwirako ntchito kwina kwake. Nchifukwa chake muzaone mmene ndithu bungwe la IMF atathetsa mgwirizano wa ECF, anapeza zoti makosana amene anayamba kuyankhula zinthu zambirimbiri. Chonsecho iwo ndithu ndi amene anaphwanya ndondomeko zimene anakhazikitsa za ECF. Amabwera ndithu kumazayamikira kuti ayi, achita bwino, ndondomeko imene yatha, imapangisa Amalawi kukhala kapolo chani, zinthu zambiri, kusonyeza zonena kuti iwo ndithu inali ngati excuse. Iwo anagwirizana, kumapeza zoti akuphwanya ndithu mfundo za ndondomeko ya ECF. Kumapeto kwake akunena zoti ya, ndi ndondomeko yoyipa yofuna kusaukitsa Malawi. Kodi imene munkasainira ndondomeko imene, simunkadziwa zonena kuti imeneli ndekuti no ili ndi kuthekera kosaukitsa Malawi? Simmadziwa zimenezo? Basi chifukwa choti azungu akuti zakuti, osaunikira bwinobwino, samudziwa bwinobwino kuti kodi zinthu zizi ma effect ake ndotani, kodi izi ndi positivity yanji ku dziko chani. Basi kumapeto kwake ndithu mwabayiba, mwatani mwatani, kenako kumazanena kuti ya, chifukwa choti simukudziwa kodi zinthu zimayenda bwanji. Mwinatu muli ndi maganizo pa nkhani imene, pamene tikuona zonoti a Joshua Chisa Mbele iwo ndithu alemba pa tsamba la mchezo la Facebook, pamene akuoneka ndithu kuti akukhapa makamaka ndithu a Simplex Chithyola Banda amene anali nduna ya zachuma mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, ponena kuti ziganizo zimene ankapanga nduna amenewa akuti ndithu zimakhala ziganizo za mphale, maka ziganizo zake ndekuti akuti zinali zadeya kapena ndithu ufa wachimanga cha kafumbu, ndimene ndithu akufotokozera pamenepo, maka ponenanso kuti akuti samatsata bwinobwino kuti kumakhala monetary policy kaya fiscal policy, kunalibe ndithu tangible economic policy ndi zina zotero. Makati maganizo amene alipo, mutha kutifotokoza comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwalire kupanga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika, ndeti kukufikani kwake kuzikhala kosavuta.